tervist! Uus vlog. Olen siis Livinios. Praegu pikal trennil. Siis rahulik. Naudin vaadet. No, on mida nautida. On mida nautida, ma ütleks. Tere, ma olen Martin Imma ja see on, kuidas ületada autoteid suuskadega. Õhtune jooks. Aga Livinio on tõsiselt elus. Mätsik visalt rõngad, Aurel 2 on nüüd teie pärast. Muutu rannale võiks juba täna. Korona testi andma. No nii, me oleme jõudnud Davosi. Korona test oli mingi hommikul ja seda õhtupoole ei saa teha, nii et selle pärast pidi mõni vara tulema. Aga ilm on üli ilus. Lähme hotelli, siis lähme teeme suusa testi ära. Davosis siis süü otsimus. Kuskilt ei leia, kõik on kinni, ainult need, kes oma hotelli omad saavad meie hotelli pakku süüa. Oleme juba päris pika ringi kõndin. Loodetavasti varsti saab midagi kõhtu. No nii, hommiku jooksul. Tulime jooksime siis siia, kus võistlus toimumas, siis siit saame kõik vajalik. Näen esimest korda seda rada võid. Õppetund, ärge minge hommikul kohe TikTokia, vaid laadige enda negatiivne testi tulemus üles, sest muidu peata siin race office'is ootama nii kaua ja sellega tegelema. Ja... Ärge ambaari, aga maha unustage, muidu ei saa ambaikust. Mina jälle vaatnud filmimas, mida ma arvatavasti sisse ei panu. Selle võib täitsa panna juba päris kõneke. Oota, mis jääl see on? Keegi helistab. Alo? Tere, kas Martin räägib? Jah. Tahtsin lihtsalt küsida, kas sa suusatad oskad? Ei... Minu arust ka mitte. Okei. Jah, ja lihtsalt õpi suusatama ja su vlogid on ka nii igavad. No ma tänan. Okei, no tõvõi, no tšau. Päris huvitav. Ma selline väike probleem, et sõitsin selle bussiga ja ma võibolla jäin see natukene halvasti ja natukene kinni. Taigist lõpp ma ei saa hakkama juba. Ma ei oska nii suure asjaga sõita, pluss kui ei pea ka veel, siis on nüüd aitsa kevad. No nii, minu soojendustreen on tehtud. Ma ütlen Priit. Minu soojendustreen on tehtud. Olengi siis siin Davosi selle tõuse otsas. Minu soojendustreen on siis üks lõik, ehk siis terve võistlusring läbi. Üks pikki kusko. Ei, pikki kusko!
ja siis tegime 3 KRP-d. Teagi, kahju, et nagu ei ole kedagi, kes filmiks. Äkki kunagi on. Aga ma näitan teile võistlusringi. Igates võistlusring siis hakkab sealt alt paad siia. Ja tuleb tõusu. Lähed alla ja siis 2 korda niimoodi. See on siis see laskupide. Ja siis siit pöörad kurvi. Vaadad korra seda kitse. Siin ütled tšau mikrofoni. Ja siis siit paned kas uue ringile või siis finishisse. Mulle meeldis see nali, et mis mõttes ei lubata ja vaatajad, pealt vaatajad, et siin on ja. No nii, jõudsin tagasi. See kord juba sain täitsa selgeks selle bussiga sõitmise. Uus päev, uus hotell. Lähme vaatame siis. Teeme check-in ära. Uus hotell siis. Vähe ilusam vist. Oi, oi. Teen enne video ära, kui juba sassi läheb kõik. Ja noh, vaadaja on ka ikkagi väga meeldib. Taoosi maailmakarikasarja sprinti päev. No nii, tulime rõhe äärde. Viimane test. Testib ära ja siis võits aega kuni soojenduseni. Ja hetkel on tunne, et pinge saab must võitu. Eks näis. Ilm on ilus, sest on mõnus. Okei, räägin kiirelt sprintist. Koht 44, kaotus top 31, 1,2 sekki. Muidu võitel mingi 8 sekki. Ja seletan ära selle pealkirja. YouTube'is on vaja pealkirja, mis müüb. Ehk siis ma tegelikult ei arva, et ma olen laskesuhtetest parem, aga aitäh selle vaatamisest, kui sa selle ainult selle pärast tulid. Sõit on tehtud. Esimene ring oli suht halb ikkagi. Tõusule minnas kurvel, koperdasin. Teine ring oli suht okei. Ma arvan, et oleks siit võinud vabalt top 30 sõita, aga pinge plus see saring kuidagi ei saanud hästi seda. Kõige oleme õlega ikkagi. No nii, distantsi ommik. Väga jaskeng, mida jääda. Läheb teeb mingi jooksu siis. Aga tund 10 stardini lähengi kohe vahetan saapad ära, annan nende võistlusuused määrimisse. Distantsi võistlus tehtud. Ma ei tea, ma olen rahul praegu, sest ma tegin oma ära. Peale teist ringi oli suht okse kurgus, sai ikka kõvasti pingutada. Ma kõetan ette, et see koht ja kaotus ei pruugi kõige parem olla, aga ma ei oleks suhtub paremin. Ja viimane ring oleks peagu jala krampi läinud. Ma mõtlesin, ei, et nüüd puhkama ja vaatab seda siis. Aga nüüdseks siis kõik. Järgmine vlog siis Dresdeni maailmakarikasari. Aitäh vaatamast, pane like, subscribe, pane siia kelluke ja nägemist! Lubas, rohkem pole vaja,